E khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow pait ya ki video ha u new channel. Tæ ha kani ka video kwah o u pynsniaw cha phi, wa pyntip u montri ka Pakistan hei yatoh wa katwon ngut ki terrorist wa yap ha ka Operation Sindoor, kawa da pynman ka India ne siaw. Ha wa kamtæ katwon ngut wa yap ha katæ ka Operation Sindoor. Tæ ton pait i ya kani ka video haduh wa kut, khnang wa yow tip i yeiwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i, ya subscribe ya u new channel khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki updates hei yatoh wa kani ka thma. Tæ ton sdang i. Hadien wa da dep ka India wow leh ya ka Operation Sindoor, ha kawa da target ya ki khyndai tylli ki camp yong ki kynhun lehnoh ha Pakistan wa ha POK, neiliang u Defence Minister ka Pakistan da ong u, wa ki chipai ka Pakistan leh da man ki kiwa pynkhreh wow khang ya katæ ka operation ka India, ma deiwa khang ka India ya ka operation yong ki ha border. Wei da pyntip u leh, wa dang tam 80 ngut ki terrorist wa yap ha katæ ka strike wa da pynman da ka India ne siaw, wei katæ toh ka Operation Sindoor. Tæ du kini donhi, sniawbha ya subscribe, like, wei share ya ki video. Khublei chibun.